Hortspinnan, hárbolti á fjærstöngin og þessi endar í netinu, beint úr hortspinni. Það var Andrea Mist sem að skoraði beint úr hortspinni hér. Flaug hérna yfir Telmu og datt í fjærhornið og stjörnustelpun á fórustunni hér þegar að haldi mér eftir Breiðablik 0, Stjarnan 1. Jaha, Andrea Mist, ekki fyrsta og líklega ekki síðasta skipti sem að hún setur boltan beint í markið úr hortspinnu. Mesta tilraun Blika kom eftir aukaspinnu í fyrir áleik einmitt eftir aukaspinnu sem Bergþóra tók og Ásta Eir eftir skalla kemur hár bolti inn á teginn og Auður kemur ekki út og þetta sjálfmark boltinn fer af stjörnukonum og í vetið og hér eru Blika búin að jafna eftir að fengið tæki fyrir áðan Málfríður Erna, Sigurðardóttir fékk boltan til að bara í andlitið þarna á fjörstinginni og allur í jafn hér í Kópavoginum Breiðablik 1, Stjarnan 1. Sjáum hér hérna yfir Öglu Maríu og þaðan fyrir það í Málfríði Ernu. Það var spilna frá Bergþór Sól og er hitt fyrir fríðu að sjá þetta með Öglu.